Iqnan ni sanqpaq bala siq-anr, yawqgar yawzeu gar-eu mir, uqtaf lafkhoer-eu, iqnan bae laer mr-anr, iqbax ya-anr kakhof ghaq daefle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur, mawrner guv lafkhoer, aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, buq-ir-eu jeq pir-awr, mirshar khoertav oe-eu mae. Teumirnae, Yeqsur bae hageuf ma. Sanqpaq Yeqsur, mawrner guv lafkhoer, aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, buq-ir-eu jeq pir-awr, mirshar khoertav oe-eu mae. Teumirnae, Yeqsur bae hageuf ma. Teumirnae, Yeqsur bae hageuf ma. ขอบคุณครับ แค่ได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียน แต่ไม่ได้รู้จักพระเยซูจริงๆเลยค่ะ แต่พอได้มาที่นี่ แล้วก็มีพี่ที่จากเบธเอลมาสอนพระคัมภีร์ ทำให้รู้จักพระเจ้ามากขึ้น ทำให้อยากที่จะรู้จักพระเจ้า แล้วก็แบบอยากที่จะทำให้ตัวเราอะดีตามน้ำพระทัยของพระเจ้าค่ะ แล้ววันนี้หนูก็เลยตัดสินใจที่จะรับบัพติศมา เพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นว่าหนูจะเดินตามพระเจ้า Yawlmr lmr-awr laf-awr laf, lafkhoer yawpuq tae dawq-awr laf, nawmaf le dawq-awr laf. Yawlmr lmr nar laf, aqyawf jeq nae irduq shawr nar laf, aqyawf gharduq ya jawrle ngae lawr, aqyawf pyaeq-aer jawrle nae, khoernae bawq janrjav nga aqduimaf uqduq nymr paw laf, aryuif ardov baef pyeuf-awr nae lmqmr deuq-eu-aer bawq lmqmr janrnaeq le ngae, khoerngae bawq-a caer gha-awr laf, khoerngae-euq yadeuq taq nae or Miqyaer aqsur-aq pyeuf laer, Miqyaer aqsur-aq pyeuf laer, Sanqpaq Yeqsur aqsur-aq pyeuf laer, khoerngae aqyawf dawqtsuif lmqmr yaer siqnya nae ya mrshawr nae, khoerngae nan ngae iqnan ngae Miqyaer bae aqyawf mrcaw naeq-eu Miqyaer gar mrluf Miqyaer nanr shir-eu jeq pyeuf-eu nya javluf nya laer aqyawf mrluf maqjawr lafkhoer nuima khoer pi taq nae jawr nae nar iqnan aqyawf noeqcaev nae irduq shawr-aq jeq Sanqpaq Yeqsur bae hageuf maqjawr laf, Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-euq Miqyaer pyeuf ma laer tiq ghaq nae jawr ma laer nar Miqyaer nuighaq maqjawr laer iqnan aqyawf noeqcaev nae hageuf nae irduq shawr-euq maqjawr laf. Teumirnae aqyawf dawr naeq maeq-awr laf. ค่ะ หนูก็เหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนหนูก็เชื่อพระเจ้า ไม่ได้เชื่อพระเจ้าจริงๆค่ะ แต่ว่าเข้าโบสถ์ก็เข้าโบสถ์ตามแบบว่าพ่อแม่ แต่ตอนนี้หนูก็มาอยู่ที่นี่ แล้วก็รู้จักพระเจ้ายิ่งขึ้น แล้วก็แบบว่าได้เรียนรู้คำของพระเจ้า ได้รู้จักพระเจ้ายิ่งขึ้น ได้รู้จักความรักของพระเจ้า แล้วหนูก็เลยอยากรับใช้พระเจ้าต่อไป โดยการที่หนูตัดสินใจรับบัพติศมา Nawr ni, miqgaq nar laf aqyawf-awr laf, arhu baq janrtav luf jawr ngae maqkaq aqyawf yaq pyeuf lof-aer nae tiqpav-awr laf, aqyawf Miqyaer bae Kalizaq laer geuf taq ma-aer nga laer marlawr ni Miqyaer maqtsaev dzae-awr laf, aqma aqda-ir mirnae ngar khawf ir ma laer ircawq taef ma. Aer ngar lar iqnan aqyawf Miqyaer-euq nuigaq yamawr lar nae Miqyaer bae ngar cantae ma laer Miqyaer-euq garma paw ngar mr ma laer aqyawf iqnan noeqcaev mirnae aqyawf hageuf nae ircuf shawr-euq jeq-awr laf, iqnan nar miqgaq nar-awr laf. le ngae ma. Ngar khoerngae baqda lawr tiqgeuf nae jawr-eu, heugar yawdov nae uqduq tanqnymr byanlar-euq, uqduq byanlar taef siq. Nar, ngar gharduq nae Sanqpaq Yeqsur ngaq bae kakhof-eu-aq, heugar jawr-eu laer ngar maqsiq nya. Aerkhawf ni ngaq yawr ngaq bae kur nae uqduq tanqnymr bae byanlar-awr, ngaq bae Sanqpaq Yeqsur bae bisiq nya lar. Nar ngar jawrduq maqjav ni, ngar taeq taef-aer jawr nae saq khawf ni, ngaq-anr bae Sanqpaq Yeqsur cawba naeq-awr, sheuqghae naeq baqda iqnan ngar baf khawf ni ya lar, jawrduq-awq ni ya lar, gar mr jeq-awq ni ngaq-anr bae naeq sheuqghae-a. Khoermirnae ngar iqnan tafsiq ja-aer nae Sanqpaq Yeqsur bae hageuf laer ircuf shawrlar-euq ma. อันนี้ก็จากโยมเนี่ยก่อนที่จะมาอยู่ Aqda Miqyaer-or, ngamaf-euq daefzir mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, ngamaf noeqtmq jeq maqjav, ngamaf laqkhaq caer duq maqjav, ngamaf daefzir aqjox lof daefpaq maqsiq laer nuinoeq maqdov-a. Aerkhawf, ngamaf daefzir khoerlof shaqluf ngae tiqjawr nawq ghawqshaq gaq jeq ngamaf-anr keuvle-awr nae, Sanqpaq Yeqsur ngamaf gharduq Christmas nmr bae bidaef le-eu mae. Teumirnae nae iqnan ngamaf laqkhaq caer lar-awr, iqnan ngamaf noeqtmq jeq bawlar-awr, iqnan ngamaf yawdaef daef ngae tiqjawr nawq nae laeqhmq taq garma-anr bae byacaevni ngamaf hawmawr nya mirnae nae, zir mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu gharduq khawf ni hawmawr nya. Mqtav mirkhanq-anr bae ngamaf-euq daefzir saflar paw-euq jir ni nawr laeqhmq taq-euq mirnae nae, dawqtawvluf khoertav nawq guiqlanq-anr bae jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, iqnan gar Iqmanuel-eu paqhar aqkaq Kalizaq armaf mur lafkhoer tiqkawv lof-aer uiq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur daefle arnan bae noeqkeuv ngae tiqjawr, Baoq yawshaef dawqtawvluf-anr nawr-aq nawq-anr bae ciqciq manr nae nawq-eu mae. Aerkhawf mirtsaq khoertav nawq-anr gaq-eu nawq-eu zaqdeuq gharduq lawnmr-aq, nuisar of-eu jeq nawr bifnaeq laf mirnae nae, juq-eu paw yawdaef daef davle gharduq Sanqpaq Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf. Hanav khoernav maqtser, heugar oekeuv taq-awr nae yawqghaq navluf tiqkawv lof laqkhaq cawr caer ler-euq yawqghaq navluf saqlaq saqma deuq maqaer, jawrluf aqyuif aqnyir deuq maqaer, guiqlanq maqza ni tiqghaq taef-aer khawf maqbi ghofler ni yawqghaq nav khoertav nawq-eu guiqlanq tiqlof tiqbyan ni dawqbyan naeq siq laer nawq-anr bae tanqshar ma. Kanae khoernav maqtser, heugar jawrluf-eu yawqghaq nav-eu nae nuima keuv lafkhoer tiqkawv lof nawq-anr ciqciq manr jaceuq-eu, dawqcar car-awr nae jaceuq-eu maqaer, garnyae nyae-awr nae nawq-anr bae damq naeq maqaer, nawq-euq muiq-eu shawr-eu guiqlanq dawqkawq ngamaf khoertav oekeuv-awr nae, ngamaf-euq buqghaq pyeuf-awr nae ngamaf-euq baoq pyeuf maqaer, yawqghaq nav khoertav nawq-anr bae ngamaf jaceuq ma.